Cześć! W tym odcinku przyjrzymy się najnowszemu flagowcowi ze stajni Xiaomi, czyli modelowi 14 Ultra. Uwaga, już na samym wstępie podkreślę, że ten model nie paruje, podobnie jak 14 Pro, ale być może nie zauważyłem tego problemu tylko dlatego, że telefony kupuję sobie sam, a nie dostaję je za darmo jako egzemplarze testowe, tak jak inni recenzenci. Szczerze mówiąc, gdy pierwszy raz zobaczyłem 14 Ultra, to zastanawiałem się, czy czasami nie dostałem 13 Ultra. Najnowszy model spokojnie mógłby nazywać się 13S Ultra, bo z wyglądu bardzo mocno przypomina poprzednika, poza drobnymi detalami, o których później. Recenzja 13 Ultra oczywiście dostępna jest na moim kanale, także serdecznie zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o sam telefon, to na filmie z unboxingu miałem wrażenie, że jest mega ciężki, ale po czasie stwierdzam, że jednak nie jest tak źle. Wymiary 14 Ultra to 161,4 na 75,3 na 9,2 mm. Grubość wraz z wyspą to już blisko 16 mm. Waga tego telefonu to 219 gramów. Muszę przyznać, że mimo gabarytu telefon wygodnie trzyma się w dłoni, głównie dlatego, że palec wskazujący zapieram na wyspie. W odróżnieniu od 13 Ultra plecy są całkowicie płaskie i nie posiadają wybrzuszenia przy wyspie, ale tutaj też pojawia się problem opierania się samej wyspy telefonu o podłoże. Etui dodaje trochę krawędzi aparatom, ale i tak myślę, że jest to bardzo newralgiczny punkt tego telefonu. Plecy 14 Ultra pokryte są wegańską skórą. Do wyboru jest biała lub czarna. Dostępny jest też kolor niebieski, ale w tym przypadku są to plecy ceramiczne. Pojawiła się też wersja tytanowa o szarych plecach. Każda z wersji kolorystycznych ma aluminiową i matową ramkę dookoła, która moim zdaniem podkreśla prestiż tego telefonu. Od samej góry znajdziemy głośnik i anteny. Na dole również głośnik, gniazdo USB-C 3.2, mikrofon i tackę SIM. Z prawej strony przyciski głośności i włącznik, który jest dodatkowo chropowaty. Drobny detal, ale cieszy. Wracając na chwilę do mikrofonów, to nie dajcie się zwieść. Tak naprawdę są 4, umożliwiając nagrywanie dźwięku w 360 stopniach. 14 Ultra posiada też certyfikat wodoodporności IP68, co pozwala na zanurzenie do 1,5 metra, ale na nie dłużej niż 30 minut. Pozwólcie, że nie będę tego testował. W tym momencie ktoś może sobie zadać pytanie, co z podczerwienią do pilota. Spokojnie, jest, ale na wyspie z aparatami. Zerknijmy jeszcze na ekran. Pokryty jest on szkłem ochronnym Shield Glass, który 10-krotnie zwiększa wytrzymałość na upadki, pęknięcia i ścieranie. Pod tym szkłem znajduje się wyświetlacz LTPO o rozdzielczości WQHD+, z odświeżaniem ekranu do 120 Hz oraz odświeżaniem dotyku do 240 Hz. Wypełnienie pikseli na cal to 522 ppi, oferując do tego szczytową jasność na poziomie 3000 nitów. Do tego mamy wsparcie dla Dolby Vision i HDR10+, oraz dodatkowe systemy ulepszania obrazu wspierane przez AI. Mimo uszczuplenia i wypłaszczenia sylwetki telefonu, ekran nadal pozostał zaokrąglony, ale już się do tego przyzwyczaiłem. Obraz generowany przez wyświetlacz ogląda się bardzo przyjemnie. Nie mam się do czego przyczepić. Kolory są nasycone, tak jak lubię i jak na AMOLEDa przystało, a w razie gdyby ktoś miał odmienne zdanie, to może sobie spersonalizować kolorystykę pod swoje preferencje. Przejdźmy teraz do specyfikacji. 14 Ultra pracuje w oparciu o procesor Snapdragon 8 Gen 3, który jest wykonany w procesie technologicznym 4 nanometrów i oferuje 8 rdzeni z maksymalnym taktowaniem 3,3 GHz. Do tego układ graficzny Adreno 750. Pamięć wbudowana zależna jest od wersji. Global oferuje pojemność do 512 GB, a wersja chińska nawet 1 TB. No i w obu przypadkach jest to UFS 4.0. Pamięć RAM to LPDDR5X o pojemności od 12 do 16 GB. To wszystko pracuje w oparciu o już najnowszy system Android 14 z nakładką HyperOS. Działa ona płynnie i pokuszę się o stwierdzenie, że lepiej niż w przypadku MIUI. Wszystkie bolączki, o których poprzednio wspominałem, tutaj nie występują.
Chyba też nikogo to nie zdziwi, że skoro jest to flagowiec o topowej specyfikacji, to wykręci on też całkiem wysoki wynik w benchmarkach. Antutu 3D wycenia ten telefon na ponad 2 miliony punktów, a Geekbench 6 w teście single core na 2112 punktów i multicore na 6683 punkty. Czy przez cały czas użytkowania telefon mi się zacinał albo robił jakiegoś innego psikusa? Odpowiedź brzmi nie. To może chociaż się grzeje? Też nie. Po prostu telefon robi się cieplejszy, ale w żaden sposób nie jest to niepokojące. 5-minutowy test throttlingu przy 20 wątkach podbił temperaturę do maksymalnie 50 stopni Celsjusza. To wszystko dzięki dwukanałowemu układowi chłodzenia Xiaomi Ice Loop, który poza chłodzeniem CPU dba też o chłodzenie aparatu. Xiaomi 14 Ultra w wersji Global i chińskiej poza parametrami technicznymi różni się też baterią. Global oferuje pojemność 5000 mAh, a dalekowschodnia wersja o 300 mAh więcej. Naładowanie do pełna tego telefonu wraz z ładowarką ścienną dołączoną do zestawu trwa nie dłużej niż około 30 minut. Nowością jest też usprawnione bezprzewodowe ładowanie do 80 W. Sama wydajność baterii jest również całkiem wysoka. Spokojnie wersja 5300 mAh wystarcza na cały dzień używania wraz z kręceniem filmów i robieniem zdjęć przy włączonych wszystkich prądożernych wodotryskach. Mówiąc o technikaliach, nie należy pominąć obsługi sieci Wi-Fi 7 z przepustowością do prawie 6 gigabitów na sekundę. Transferem danych po kablu za pomocą USB-C 3.2 Gen 2 o transferze do 10 gigabitów na sekundę. Dzięki takim rozwiązaniom filmy i zdjęcia zauważalnie szybciej przeniesiemy z telefonu na komputer. Również GPS działa wzorowo i wspiera wiele satelit. Fix łapany jest bardzo szybko. Xiaomi 14 Ultra w wersji z Chin próbuje także nawiązać komunikację z satelitą Tiangong, czy jakkolwiek się to wymawia, ale żaden z zachodnich, czyli naszych operatorów GSM nie oferuje wsparcia dla rozmów satelitarnych, więc jest to trochę bezużyteczna opcja, ale też ciekawa. Podobno Xiaomi zaimplementowało mocniejszy modem GSM, dzięki któremu zasięg będzie zauważalnie lepszy, ale nie mogę znaleźć potwierdzenia tej tezy. Subiektywnie zauważam poprawę jakości rozmów i zwiększony zasięg w miejscach, w których mój poprzedni Mi 10 Pro totalnie gubi zasięg. Wiem też, że dostępne do kupienia jest akcesorium wzmacniające sygnał anten, usprawniające komunikację dwukierunkową, ale i bez tego jest już poprawa. To co? Przyszedł chyba czas na kamerę, a właściwie zespół kamer. Xiaomi 14 Ultra wyróżnia się nowym obiektywem opracowanym we współpracy z Leica, który przechwytuje do 30% więcej światła, robiąc jaśniejsze zdjęcia w trudnych warunkach. Obraz przez obiektyw pada na równie nową, jednocalową matrycę Sony LYT900, która dodatkowo charakteryzuje się zmniejszonym poborem mocy i wysokim zakresem dynamicznym. Główna kamera oferuje zmienną przesłonę od f1.63 do f4.0, dzięki czemu mamy pełną kontrolę nad głębią i naturalnym efektem bokeh. Moim zdaniem szkoda, że kształt wyspy z aparatami jest okrągły, a nie prostokątny jak w 14 i 14 Pro. Uważam, że taki design bardziej pasowałby do bryły, ale rozumiem, że okrągła wyspa ma wzbudzić uczucie posiadania profesjonalnego aparatu fotograficznego w dłoni. Widoczne 4 oczka to obiektywy Vario Sumilux. Cechą wspólną wszystkich trzech pozostałych aparatów jest użycie sensora Sony IMX858, rozdzielczość obrazu wynoszącą 50 megapikseli oraz optyczna stabilizacja. Pierwszy i główny to 23 mm szerokokątny aparat, o którym przed chwilą wspomniałem. Kolejno mamy 75 mm ruchomy teleobiektyw o przesłonie f1.8, który wykorzystywany jest też do zdjęć makro z odległości 10 cm. Oferuje on także optyczny zoom z przybliżeniem 3,2 razy.
trzeci to peryskopowy obiektyw 120 mm o przesłonie f2.5 i 5-krotnym zoomie optycznym. Czwarty i ostatni to ultraszerokokątny obiektyw 14 mm o przesłonie f1.8. Xiaomi 14 Ultra robi naprawdę świetne zdjęcia. Gdy pokazałem je postronnym osobom, to niektórzy oceniali je jako robione profesjonalnym aparatem. Niestety przyczepi się tylko do trybu portretowego, który często z niezrozumiałych dla mnie przyczyn przy renderowaniu zdjęć zwraca obraz z lekko zniekształconymi kolorami. Jakościowo zdjęcia są bardzo dobre i, jak to nazywam, miękkie. Bez trybu portretowego 14 Ultra również trzyma poziom. Jako fan smartfonowej astrofotografii muszę także przyznać, że czuć postęp. Oczywiście tutaj poziom i możliwości lustrzanych są nie do przebicia przez telefon, ale finalnie jest bardzo dobrze. Pozytywnie zaskoczyły mnie zdjęcia księżyca z samego przybliżenia optycznego i cyfrowego. To nie jest jak dawniej biała plama, a ewidentnie widoczny zarys księżyca wraz z kraterami. Pomijając zdjęcia nocnego nieba, maksymalny zoom też uległ poprawie, mimo że jest wspierany przez sztuczną inteligencję, ale na szczęście można ją wyłączyć. Tryb makro również został poprawiony. Jak dobrze kojarzę, to w którymś z poprzedników był porażką. No i jak sami widzicie, ciężko jest mi się do czegokolwiek przyczepić. W kwestii filmów to zupełną nowością jest możliwość nagrywania w 4K 120 fps. W przypadku 8K mamy możliwość nagrywania w 30 fps i do tego z wszystkich aparatów. Efektem pracy Xiaomi z Leica jest też tryb Master Cinema, który można włączyć w normalnym trybie nagrywania, jak i w filmowym, ale tylko przy maksymalnym ustawieniu 4K 30 fps. Pozwala on rejestrować filmy w wysokim zakresie dynamicznym przy pomocy 10-bitowego Rec.2020, który nadaje filmowej szarości i wspiera HDR. Optyczna stabilizacja działa bardzo dobrze, ale gdy nagrywamy film z przybliżeniem, to obraz czasami nie jest płynny, a skokowy, ponieważ stabilizacja stara się pracować i obroty kamery ją zaskakują. Przez to pojawia się taki efekt przeskakiwania czy też centrowania całego obiektywu. Nie mam tutaj na myśli efektu galarety, ale przeskakiwania soczewki na stabilizacji. Przełączanie obiektywów jest widoczne pod kątem jakości, gdy podczas nagrywania przeskakujemy z głównego aparatu na pozostałe. Również przełączając się między nimi można zauważyć zmianę pozycji obrazu, która wynika z fizycznie innej lokalizacji obiektywów. Nie jest to wielkim problemem, ale jak komuś zależy na płynnym zoomie czy też na stałej jakości, to niestety, ale będzie musiał przyłożyć się do montażu. Zbierane audio jest również na wysokim poziomie i myślę, że stwierdzenie, że Xiaomi 14 Ultra jest najlepszym fototelefonem, wcale nie jest przesadzone. Chyba też pierwszy raz sam jestem naprawdę pod wrażeniem jakości zdjęć i filmów. 4K 60 fps, no i pobiegnę. Dobra, no i przy okazji tak słyszycie, jak zbiera dźwięk Xiaomi 14 Ultra. Jeszcze popatrzymy sobie na to, jak przybliżenie, gdzie jest to drzewo moje ulubione? Nie ma, dobra, no to bez tego drzewa. W oddali widać wiatrak. Teraz powiększam sobie na razy 2, 3.2 i widzimy już przełączenie obiektywu 5 razy i trochę pozycja się zmieniła. Teraz biorę powiększenie 10-krotne i 15-krotne. No i te powiększenia, a jeszcze weźmiemy sobie szeroki kąt albo ultra wide. Dobra, no i to powiększenie występuje we wszystkich konfiguracjach, nie tylko 4K 60 fps, ale też i 30 fps. Nic więcej z tego, co zauważyłem, nie da się tutaj wycisnąć.
Podsumowując, świetny aparat, wydajny osprzęt, wzmocniony odbiór sygnału GSM mimo braku LTE B20 w wersji chińskiej. Wygląd to kwestia gustu, ale mimo że wyspa mi osobiście średnio się podoba, to jest wygodnym wsparciem palca wskazującego. Szczerze polecam Xiaomi 14 Ultra i uważam go za telefon lepszy niż 13 Ultra, mimo że są do siebie podobne. Czekam jeszcze na dalsze aktualizacje oprogramowania, które jeszcze bardziej ulepszą ten telefon. Ja swój egzemplarz w wersji z 1 TB pamięci wbudowanej kupiłem w sklepie Trading Shenzhen. Przesyłka dociera do nas bez VAT-u i innych dodatkowych opłat. Cena, którą płacimy, jest ceną ostateczną. Linki znajdziecie w opisie. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli czujecie niedosyt, to sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Ja z mojej strony serdecznie dziękuję za uwagę. Klasycznie zachęcam do lajkowania i subskrypcji oraz do odwiedzania moich social mediów. Wszystkie linki znajdziecie również w opisie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, udanych zakupów, cześć!